то чиясе нигӀмат кӀодолъанани Аллагьасул рахъатасан щолеб. Бокьарав то лагъасе Аллагьасул рахъатасан щвараб нигӀмат кӀодолъараб мехалъ, гӀадамазул баччи досда тӀад цӀикӀкӀун абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай, чанги букӀуна, цо чи вукӀуна, жиго жиндаго хӀалтӀун магӀишатав букӀун цо чи. Цо заманасан бизнес гьабизе жо дол. Цинги цохӀо жиндиго букӀараб, гӀол букӀараб жо цӀикӀкӀуна, цӀикӀкӀуна букӀун цо чиясул. БоцӀи-мал букӀуна цӀикӀкӀуна. Цинги тӀад щолеб жо букӀуна. Аллагьасул нигӀмат абулеха. Аллагьас кьураб нигӀматлъидал нилъее тӀад щолщин жоха. Цо заманда жиндиго гурони кваназ жо щвезабизе кӀоларо вукӀар чи, цӀикӀкӀуна бугьасул Аллагьасул рахъалъа нигӀмат. Додин цӀикӀкӀанагӀан досде кколел гӀадамал, досде хӀажалъул гӀадамалги цӀикӀкӀун абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб жо баччарав чи цинги, цӀикӀкӀана, гӀадамал рачӀана, цояв цо жо гьаризе вачӀуна, цояв цоги жо гьаризе вачӀуна. Цеве досухъ вачӀунар рукӀарлъу дов, щайгурелъул цеве досул букӀинчӀо гӀатӀилъи. Цеве дов чиясул жиндиго гурун гӀурицин букӀинчӀо. Цинги добги гӀана, цода цӀикӀкӀана, цода цӀикӀкӀана, ай цӀикӀкӀанагӀанха. ЦӀикӀкӀанагӀан досухъ рачӀун чагӀиги гӀемерлъун абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дов рачӀун чагӀи жинца раччанани, ой, чӀалгӀинчӀого раччана. Щиб хабир, Аллагьас гӀо баччана, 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 Аллагьас диги кьовбухъанги абун, ракӀ долъие гьесизегӀан баччу дос, жиндаго тӀад лъураб гьир. Гьеле гьеб жо цинги гьесие тӀад цӀикӀкӀунила. Амма баччинчӀунани, чӀалгӀа досда гӀадамал. Цо нахъ чӀвана, кӀияб нахъ чӀвана, лъабаб нахъ чӀвана. Ну, чӀвазе чанги чи вукӀуна, цо хӀалтӀиги гьабуларе, нахъ чӀваз ккол чигиха. Гьаниб буго чӀваз кколар чиха, цо кумекалъе хӀажатлъи вачӀар чи. Доле дов чи, дос баччичӀунани дов жиндаго тӀад лъураб жо, гьелев чи вукӀила жиндие доб Аллагьас кьураб нигӀмат тӀаса инабизе уже бакка-бахъи гьабурав чи. Гьанчи наялъ нилъее лъала, жиндиго гӀур гьоцӀо гурун квана бахъуларго букӀунарлъун най. Наялъ гьоцӀо бахъула нилъеги жоги гӀуран жо, гӀадамазеги гӀуран жо бахъул. ЦохӀо наялъе жиндиго гурун гьоцӀо бахъул рукӀа, нилъее долъи гьоцӀо щуларо. Гьединго гӀакдацги цинги рахь кьолар букӀарани, цохӀо бачигӀан жо гурун нилъее рахь щуларо. Додинго нилъее цоги рахъадасан щол бугонани, чияги кумек гьабизе жо, доле доб нилъеца чӀалгӀун гьабичӀунани, дий цӀикӀкӀинаб, цӀикӀкӀинаб бокьун буго, гӀадамас жо гьабичӀого, доле дов чиясул цо заманаса дов банкрот ккун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щайгурелъул нигӀматин абулего, шукру гьабичӀони тӀаса унеб бугила. «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». ХӀакъан ТӀадегӀанав Аллагьас цо гӀадамазул бугеб жо хисизабуларила, доз жидерго жо хисизабичӀанасеб мехалъха. Ай, дуй лъикӀлъи къварагӀун батанани, ма дуй лъикӀлъизе дуц галел гьечӀесахъ мун хисизавурел Аллагьас. Гьединго мун лъикӀлъиялда вуго. Мун квешичӀалъ мехалъ, Аллагьас мун кидаго доб лъикӀлъиялъ толел.